Nyivensemo ya kirano eyugotuka imenye wodi ya Riana ibunge ya Bonchari imenye kaunti ya Kisii nigobono bimurunganire okuborwa gwestima ase egekigetambe ase ekinyorekyo gya kirano ase bono batebina kubwatikana no kuborwa kumuriro wechinguru ase ensemeyo nigo kwaireire obosaria komentekana ase ensemeyo ase bono bamuganire omubunge Bonchari Charles Onchoke wesonania no gukora omocha ndoyo kuborwa gwe estima Alice was James korwekerano iga tobwate mechando ya estima eibaga bicho ile para iga bigo toita botukomu na tokorwe chiro twanyorana etokominyokibu twaminyokiba kachinyomba twasinywe stokonda tobwate estima egetongo saba omweshimiwa ito Onchoke eturasoma kurutu ya yete twabere gesunde mono na ege twabere gesunde mono oboibo ichoire maiga rero suku icio korusuku baka nyomba gwa itwa gwa Kenya ni gwa mweiguna abantu ba Kenya ni gwa estimate iyo buna bonige sai oibago biche gochikana gari nsa kwataki gwa tukuchoro motaro igobona buna basatu aso nyochisimjide tolimete echikwende byonsi bibyasinyire ekenyonsi abantu tosiegete chituka boniga abantu bayokare kwende aso mweshimiwa oro ikaransete manyene kerono twakwate chikura chionsi pi na ande buna bakasi bekerono igasore boniga torena kitoko nyete twasoma yekerono tonyago tumeko boibo sirali bawo biratanya gotoita abeire nege connected sana ekero abanchari bakorera ngastimba tekore tikiteyo security ga yuka bamura boda bachandigete rero mbali gokora gasi paka saa moja okoba yoborabu igomurigeria steam transformer yere goroga na bere nene sana nale koboria omweshimiwa Onchoke koranche konya abanchari bagochorete bunita yabo lakini bono kwaba feliri ebinte ebyabere bikorekana ase Bonchari uchakere itibo yabo ya itibo lyanyabaro oche bakaliana Bonchari okanone mechandere estima bwa